Chari vorton asorkar ahut ta thengpi adolongsi kachehelat nangbomlang pusi Samuguri arat atum kaningri. Arta 68 ka-et kilingpi Karbipi angbong pen inut kethekser uchepi ningkan hini sose keso kapangji. Palongni adim pen ongdung araki ahormu police atum kenep long. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Bhamili Teronpi, non birta angton pen arju-ik tha. Ningkan 15 plengdet aphi ta Samuguri along kedo RCC adolong kapatangtedet ajok hin hin rat atum kachekapji aphan ningkan arjon kesung kachechak nang. Howraghat constituency pen Langpher constituency angbong kacheleng Samuguri arong along ningkan 2005 aningkan rat atum kedam kevang kejoi keji aphan pura Congress kachari ahut RCC adolong selam ponlo. Bonta isi ningdup meme alam abangke nonpu anta bangso adolong kapatangpipedet ajok keroptang thengpi adolong athaksi bor-i bor-a pen rat atum cheleng nangbomlo. Nelitum pherangke kahumri dam ahut hadak arat atum kaningje ateng ke non kachehelat bom athengpi adolong ta kiruthuji angring dokok ajok phere meme anpinlo. Years anta nonpu nonbe anta laso adolong abang lapu haimu bomsi rat atum kesung dokoklo. Kedam kevang kacheleng haihui ta siksak olo, lasonsi rat atum phonangkok dokoklo. Tangte nangli laso dolong ketangtedet pu sorkar aphan nangli pi puji? Lasi labangso adolong non amat kapatangji aphan nelitum rat ahin ba neli ahin pen pusitame labangso adolong abang pan rat atum kesung, labangso akesung abang kapavedetji aphan neli ahin pen rat ahin hoi pen ta neli kachiningridun padolo. Vote nangkerek ahut vote pidun nangji pulo pidunlo, lapen pahai ta pahailo, sita haidet aphi sorkar atum rat akesung tenedet abangke ningdup meme. এই যে চৰকাৰৰ সপক্ষে চলি আছো, চৰকাৰক ভোট দি জিকাই আছো, কিন্তু চৰকাৰে আমাক মৰম স্নেহেৰে ল'ব পৰা নাই। আজি চাওক, এইটো গৰাখহনীয়া, মোৰ 3.5 বিঘা মাটি গ'ল। তেওঁলোকে মোক বিৰাট আশ্বাস দিছে আৰু যে আপোনাৰ এইটো গৰাখহনীয়া আমি পুনৰ ৱাল দি পেলাই এইটো ঠিক কৰি দিম। এইটো গৰাখহনীয়া আজিলৈকে ঠিক হোৱা নাই। যাৰ বাবে আমিতো আৰু সাধাৰণ মানুহ, আমিনো কি ক'ম? চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া হ'লে কি হ'ল? আমাৰনো কি মূল্য আছে? একো মূল্য নাই আমাৰ। তেওঁলোকেহে MDC, CM, EM, কিন্তু আমাৰ মিনিষ্টাৰো আহি গৈছে ইয়াত। মিনিষ্টাৰে মোক, মানে, আমাৰ ৰাইজৰ আগত কৈছে আৰু, আপোনালোকে এই ধৰ্ণা দিয়ক। আপুনি মিনিষ্টাৰ এজন MACৰ এগেইনষ্টত আপুনি কাগজ লিখিব লাগে, আমি কিয় ধৰ্ণা দিম? হয়, হয়। হা? হয়। গতিকে নাই, আমি নকৰোঁ এইবিলাক, আমি কাৰো দুশ্মন হ'বলৈ মই বিচৰা নাই। তেওঁ বিজেপিৰ মানুহ, আপুনিও বিজেপিৰ মানুহ, আমিও বিজেপিৰ মানুহ। গতিকে ৰাষ্ট্ৰীয় দল হিচাপত যেতিয়া আমি আপোনালোকক Netum ke anam kave amonit sorkari gaonbura pusita anam kave sorkari gaonbura chot ajok arleng kethe atum aning hang alingsi katevarlo. Langpher MAC Ramsing Timung ahin pen non kevangji Durga Puja aphi lote dolong nangpatangpiponvekpo pusi lamchak nangchipitekang do. Lasi bangso alamchak ko-an tong kachepalengji lone tovar cholangdingpo puta alanglitum ningjesi dolong ketangterek ajok rat atum sumpik anlo. Lasi Parivartan Sorkar pu asonthotsi thengpi adolong adim RCC adolong parivartan pontha pusi Karbi Anglong Live athengno nangchiningridun. Phuloni pen Dirjona Rongpi, Karbi Anglong Live. Den arong ahavar Karbipi angbong pen inut kethekser jasemet kithi karhi lapen chomkan along uchepi aman kedengver abangpi ka-et kilingpi ningkan hini sose keso kepangji pen ajok akeng anta dam-un-epinlo. Harbar arong Phar arong amekar Karlitang Klongklong Killing lapen Karlitang Kave Ingtipi alanglitum asopi akleng ka-et kilingpi alangli ke penang an arta pensi Karbi ajutang anatthu kelun kekan lapen lamkan anatthu penang an kethekser abangpilo. Alangli ke apai pensi penang an lun lam tomo charlidun pensi penang an rong rup ajo kithi karhi lapen karje kapadopon ahut uchepi aman peng chodengdun pen penang an arong ke alangli pensi ingthurponlo. Alangli kedamtang pen non an uchepi aman pen kachetongdun arong lapen ahemtun lake Harbara arong Bura Rongpi ahem, Mumlok Milik ahem, Sarthe Phangcho ahem, Kengja Kiling ahem, Lunse Ingti ahem, Samding Bey arong pen Dhorom Sing Kro ahem, Lokso arong pen Buddho Ingti ahem, Sarthe Ingti ahem, Dera Tokbi arong pen Men Tokbi ahem, Socheng Dhenta pen Monsing Ingti ahem, Nihang Ingti arong pen Mastor Tokbi ahem, Adai Hanse arong pen Hanse ahem, Jongthung Rongphar arong pen Kiron Hanse ahem, Chai Teron arong pen Sabha Ingti ahem, Ajut Teron arong pen Hanse ahem, Moiram Rongpi arong pen Bey ahem, Kehai Teron arong pen Lang-et Ingti ahem, Sarlip Tokbi arong pen Sarlu Tokbi ahem, lapen Rongpi Kethe arong pen Rongni Rongbong Teron atum ahem pangrumpet alangli rong 14 pen don 19 ahem atum along uchepi aman chodengdun tanglo. Den arong ahavar pen ke Ka-et Kilingpi sitame Karbipi angbong pen penang an rongber rongthak chomkan kithi karhi apor ahut alangli jongsi dunde pulote penang an katikuk dokok asonsi nangmandet titi. Lapuson angton pen Karbi khei ajutang jubat jasemet kithi kejang lapen chomangkan ahut aron atang kirim kibi kethekser abangpi non kikri kesar apor ahut ningkan hini sose keso kepangji pen ajok alangli penang an akesung keboi pen chechak nanglo. Dak Harbara Rongphar arong inut jutang kachinghon abangpi alangli penang an arta pen alangli okorjang nimsopi ahut pen sitame alangli penang an asarpi hai along lun kan temu kirimdun abangpi lo. Pini alangli non abangke kesar aporlo, kikri aporlo, non abangke hem si totborlo. Alangli kesolo. Lasi alangli keso arni dingkruilo. Lasi alangliphan man pen chipi soroi si nelitum Karbi Anglong Live pen sitame nangpehumrilo. Alangli kethek ason do-an aputhak Karbi Anglong arat aphan pachiniji aphan. Karbi hejang kachinghon angthek kepaklang kenangsot aporlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live ke nelitum aphan alangli nangbirtalo, amatsi nelitum ta man pen nangchipilo. Lasi alangli alamo sitame Karbi Anglong Live aphan arat aphan pachinilo. Lasi alangliphan le puthot ilitum lamthe si arni ponlo. Dolong hisap dokoklo. Osomar aphan si jo karong, building si no, kami si si de. Osomar si tumi si jo lo. Si nanglitum asapso neli ta Karbi ajutang neli kachitoi ta ne, kachihang ta ne. Neli amatsi kote ne chepador-et alunsepi pen chenglok. Ne Samding Bey arong Dhorom Kro ahem. Neli ekdom neli alunsepi an ladak ta neli uchepi, neli lunsepi ladak ta. Neli ko-an ne chepaduk. Ako ha, Jihong bak adam, pine Selen ipum bak adam anke, neliphan ajinso tha pu ilu. Neli te ingtang ti kakuk he, rongber rongthak, Socheng Dhenta, kote neli thai, neli nihang neli thai. Pen nanglitum asapso neli jinso, dak Karbi Anglong, Harbara Rongphar arong, Ka-et Kilingpi la-an kechepaduk pen, nanglitum nangjinsuri ma pu asonsi nanglitum ningkilo neli. Alangli kesung keboi aphuthak klardak alam kapachini longji aphan pura Karbi Anglong Live pen kahumri dam ahut penang an alangli kai alamo lapen keso kepangji anparta keso esek alangliphan maduta kacherap chedo pidun abang ave aphuthak ningduk alamthe nangchethandun. Den arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Lahorijan pen Khatkhati along police abutung katarlip ahut ongdung araki ahormu mate drugs, heroin pen bangphli kejor kanghu abeha klembang atum aphan kenep long. Lahorijan Khatkhati atalom malom araki ahormu kejor kanghu abeha klembang atum aphan penang an nep ingnangdet aphi ta kevirji kalisi aphi ong nangbathu ong asonsi nangmandetlo. Laso ajoine nonke kenep atumsi kelak thu anlo, athe arnivang ko-anlo keneppo. Lason thakthaksi kedamtang Paipai niphai 31 arni Palong ni adim along pen police abutung atum katarlip ahut raki ahormu pen kejor kanghu atum aphan nep ingnang ponlonglo. Todap adap apor Bokajan SDPO John Das japon linsi kiri kakuruk asai kedeng ahut ihum AS 25 BC 6816 Tata DI agari along pen gram 592 heroin sabon ahom along pen longponlo. Bangso heroin lake hithi along sika lakh 30 anbak anam longji lapen bangso a heroin Manipur pen Nagaland pensi kevanvan pusi police pachini. Halapu bangso heroin pen pen kejor kanghu abehak klembang atum Sungajan Pasmukhi arong asor Sabar Ali asopo Sabdam Suhan pen Nogong Juria asor Tajmul Husan asopo Kesem Ali atum aphan nep ingnangponlo. Lason thakthaksi Khatkhati Police Station kaparlo Nothang Basti pu along ta kakuruk dam ahut ihum NL 07 R 6728 scooty arlo pen gram 300 la 58 heroin longpon. Laso ahut Sanjeev Pradhan pen Tiwa Augustine pu banghini kejor behak klembang atum aphan ta nep ingnangponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. BJP, Congress lapen APHLC rat chari asong aphi kedun kri ke pirthe chechardundelo. Lapen ningkan 10 aphi ta hemprek nangvanpi thekthelo pusi HDP ASDC Borjan Constituency Committee aro keseng amei along karbok padopon. Kevangji MLA election ahut ASDC asong aro arim ajakong kapangtang thekji aphan pura kedamtang Paipai niphai 31 arni HDP ASDC asai hem along Borjan Constituency Committee keseng amei padopon. Komol Sing Bey kachepahemphu amei along ASDC Teripi pen Daniel Teron, EM barim Rajendra Rongpi, KNCA ameiphu Merina Beypi lapen Sunil Tokbi atum chetongdun. Mei along kachetongdun ASDC asongja atum kejai ateng ke Congress asong aphan ihut isi cherap chetodunsi Diphu, Dispur lapen Delhi an pacharipon longlo. Sita hemprek abang ke pithekthedetlo. Lason thakthaksi non kedobom BJP asorkar atum ta Article 244A, Autonomous State pivekji pu kachechak alamthe ta tengne buplo. Lasi lahai ke vote kerek ahut rat aphan kapamanghu tapchot pusi mei along karbok padopon. Karlitang Ru Semson Sing Ingti kachepaduk pen district longlo lapen ASDC asong pen rat thurpak kachesong ahut MOU chetoksi saikam 30 van longlo. Anparta UPDS asong atum ta avi aphik chipi pen MOS chetok longlo. Lasi ASDC asong pareng thulote hemprek ta longvekpo pusi mei along ASDC asongja atum jairinti. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Daihori Langkhang arat atum ta beha bepari anatthu kengkam kachejordun pen sika isi hinivet pusitame chepangrum longpo. Beha bepar anatthu ili Karbi atum ta kengkam kachejordun penang an paprangdunlo pule pudet ahenone. Athe bangso beha bepar ahin kachiriphet atum ke methang ahemtun chelana long-ilo. Lason thakthaksi Langkhang arong along ta beha bepar ahin chihungdun nangji mate chingthurdun nangji pu ajok kedamtang Paipai niphai 28 arni arnivang kecho ahithi kimi Thevang BJP Local Committee amaiphu Jameson Terang ahin pensi ingpuponlo. Hithi akimi kangpu aluhi aman pen BJP Local Committee kongchunbang Mongol Sing Rongpi, VDC Chairman barim Horen Terang lapen rong asar rup asar kethe kiding atum chetongdun. Hithi kimi along kulat kachubidun akimi atum aphan kangthurponji aphan lapen ansose beha bepar anatthu aning kerungpon thekji aphan KAAC MAC mate Forest Board Chairman Richard Tokbi ahin pen tangka sitame kerap pidun. Bangso ahithi kachingthurji aphan lapen kulat kachubi atum aphan lapuson akerap chito kipidun pen aning kaparungpon thek aphuthak haladak arat atum lapen kulat kachubidun abangphu bangphi atum ning kangsam chepaklangponsi MAC Richard Tokbi aphan kachoro lapen kurvangthu pajirpon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.